dan, wäa es Jesus fa die? Wäa es Jesus fa die vondoag? Wan wie en Matäus 16 nenkjikjen doonen, doa frajcht Jesus siene ieejne Jinja. Ieeschtens frajcht hee dee, wäa de aundre Menschen sajen, wäa hee es. Un daut see wie en Matäus 16, von dän 13. Varsch bat derch dän 18. Woo väl leichta es daut, wan du irjentwäm froagen deist, waut dee denkjt äwa dän näakjsten Mensch? Daut es jeweenlich nich schwoa to sajen. Du woascht daut hastich sajen, du best boolt reed to sajen, wäa du jleefst un waut du denkjst von dee Persoon. Un dan, aus hee ieescht jehieet haft, waut de Jinja sajen, wäa de aundre Menschen sajen, wäa hee es, dan sajcht hee: "Un wäa saj jie, wäa ekj sie?" En dän 15. Varsch. "Wäa saj jie nu, miene Jinja, miene Nofolja, wäa ekj sie?" Un daut es, wan see nich gaunz soo leicht reed wieren. Oba hee säd daut, hee funk aun met an froagen, wäa sajen de aundre, daut ekj sie, toom daut hee kunn an daut Hoat reed moaken, hee kunn an Dinja oppwakjen. Woo foaken motst du aundre Menschen een icebreaker jäwen, toom daut dee daut sikj opmoaken, wan dee waut sajen? Woo foaken motten see mie een icebreaker jäwen, waut froagen, toom daut ekj mie opmoaken doo? Un dan, Jesus deed daut uk soo staut. Hee es ons basta Liera, hee wia de perfect one, hee wist krakjt woo aun Menschen naun to komen, un daut es waut hee uk aun siene Jinja deed. Hee wist woo aun dee naun to komen, toom äa Hoat opmoaken, toom daut see en äa Hoat nenkjikjen kunnen. Un ekj froag die vondoag, wan Jesus, soo aus hee siene Jinja froagen deed, wäa saj jie daut, wäa sajen de Menschen, wäa ekj sie? Soo, wan du Menschen froagen deist, wäm see sajen, daut Jesus es. Un dan lota, dan, aus hee ieescht dee aula jesajcht haud, wäm see sajen, eenje sajen, daut hee es Johanes de Deepa, wäajen däm wia doa daut soo aul doot jemoakt worden. Un eenje säden, daut hee wia trigj toom Läwen jekomen, daut hee wia wada Johanes de Deepa. Aundre säden, daut hee wia Elia, ooda een von de aundre Profeeten, ooda hee wia jrod too Jeremia. Un lota dan em 15. Varsch sajcht hee: "Un wäa saj jie, daut ekj sie?" Un dan dee daut, musten see ieescht mol en äa Hoat nenkjikjen, woo see werkjlich jleewden, wäa Jesus wia. Oba em 16. Varsch, doa sajcht Simon Petrus: "Du best de Christus, de läwendja Gott sien Sän." Un dan em 17. Varsch, doa sajcht Jesus: "Seelich best du, Simon, Jona sien Sän. Dit hast du nich von Menschen, daut haft mien Voda em Himmel die jeopenboat." Hee well am daut weeten loten, daut daut es waut Gott die openboat haft, wäa ekj sie. Un hee säd em 18. Varsch: "Un ekj saj die, du best Petrus." Daut meent een Steen. Ooda em Griechischen Petros. "Un opp disen Steen woa ekj miene Kjoakj, miene Jemeent buen." Un dee Steen, daut see wie äwen en de plautdietsche Bibel. Un wan wie doa nich no obachten doonen, hia unjen, doa es daut, soo sajcht daut eefach, woo daut em Griechischen jeschräwen woat. Un wan wie daut em Griechischen seenen doonen, waut de Unjascheet es von Petrus, waut Petrus sien Nomen wia, ooda en Petra, waut een Steen wia. En Petrus, daut es een Steen. Bloos een nata Steen, waut du rollen kaust. Oba en Petra, daut sajcht, disen Steen, wua ekj miene Jemeent buen, daut es de Akjsteen. Daut es een Steen, waut doa faust es, dän kaust du nich jrod soo moven. Un dan sajcht hee wieda: "Äwa de Doodesjewault niemols woat de Äwahaunt kjrieen." Un daut es bat vondoag dän Dach noch soo staut. De Doodesjewault haft kjeene Macht äwa dän Petra, äwa dän Grundsteen, äwa dän Akjsteen. Wan daut es, opp waut de Bibel jegrunt es, daut es, opp waut daut Wuat Gottes es, wan daut sajcht Jesaja, daut ekj ha een Akjsteen en Zion jesat, waut de Menschen veschmieten, oba ekj, daut es väl wieet bie mie, un daut es Jesus Christus. Daut es opp waut daut aula jesat es un daut es opp waut daut jegrunt es. Un wan du en Jesaja 6:10 läsen deist, daut meent, du woascht sea meed, eent to sajen, du brenst ut, wan du diene Krauft nich nemst von disen Akjsteen, von waut daut Wuat Gottes die sajen deit. Soo, waut emma du deist, aus daut es tus em Hus, opp de Stap, ooda irjent eene aundre Oabeit, aus daut fa die es, fa diene Famielje, toom veseenen daut dee to äten han, ooda aus daut eene Oabeit es enne Kjoakj, daut mott aula opp dän Akjsteen jegrunt sennen. Wan wie daut nich, waut emma wie doonen, sell wie soo doonen, aus wan wie daut fa Christus doonen. Dan daut woat ons een Unjascheet moaken un wie woaren leichta daut han un nich soo utbrennen. Soo, waut es vondoag? Wäa es Jesus Christus vondoag fa die? Wäa es de Akjsteen fa die?